Witam ponownie w Zagrajmy w Tale of a Hero Zaginiona Historia. Teraz będziemy szukać dwóch osób, miałem powiedzieć, ale to nie są osoby, dwóch stworzeń morskich. Maleństwa, czyli takiej małej rybki i kraba starego, wrednego. Najpierw podpłyniemy do małży jeszcze bardziej wrednej niż ten krab. Pogadamy z nią. Ona coś może powie. Zapytamy jej, czy widziała tę rybkę. I have a couple of questions. Again? Have you seen a small yellow fish around here? Blue or red are not as tasty, eh? I don't want to eat it. It's a friend of a friend. I don't know about your place, but here a friend is a friend while your belly's full. When the hunger comes, it's better to be the bigger guy. Have you seen it or not? You know how many fish there are here? Green, white, yellow, gold ones too. But there's fewer of them, cause some nitwits tell fish stories about them being magical, and other nitwits believe them. How do you want to find that one yellow fish out of a million? That I don't know, but I've promised to try. Hopefully it won't be far. Ha! I'll give you a piece of advice so you don't say I'm a cad. Za późno już to powiedziałem. Find a blue starfish. A blue starfish? Yeah, sure. Don't you know that blue starfish can dig up anyone you want? Hmm. I'll try to look around for one. Good luck with that. Where can I find the blue starfish you mentioned? It's real simple. You just find a piece of coral that looks like a fork, grab it with your hands and follow the direction it shows. Mam wrażenie, że ona sobie z nas kpi. See you later. I hope not. Ciągle ma nadzieję, że się nie spotkamy, a jak się spotykamy, to tak kłapie jadaczką, jakby chciała z nami spędzić resztę życia. Poskarżymy się Nomasowi na tę podłą małżę. Nomas to jest porządny koleś. Nomas. I talked to the clam and she said blue starfish might help us find Minikin. Fat old hag. She was pulling your leg. Zna się na małża. Look, there are plenty of starfish in the sea. Red, green, yellow and blue. Nothing special about it. Clam means blue starfish with a tough outer shell which can show direction by changing color. That must be a strange creature. Yeah, but it's a fairy tale. No such starfish exist. Well, fairy tales often build on truth. What else do you know about blue starfish? They supposedly can find lost things or beings. They just need to touch someone who had a relationship with the lost one. And that they are, according to the fairy tales, something like rulers of moss-eating green starfish. What are moss-eating green starfish like? They look like normal starfish, but they have a mouth at the end of each arm. They chew moss and weed growing around hot springs. You can't find them anywhere else. Do you know of a place where they live? Yeah, I know of one. Will you take me there? You really believe you'll be able to find a blue starfish there? Maybe. Who knows? It would help us both. With the starfish, we can find both Minikin and the magic jewel I promised to Apadulas. If you ask me, we're wasting time. But I've no better idea, so hop on. Tu stała animacja, więc ją skracam brutalnie. Kolejna miejscówka na mapie, ale nie będzie nam chyba przydatna, bo zrobimy wszystko za jednym razem. Raza porządnie, taka jest moja dewizja. Dewiza. Dziwne stworzenie, zobaczymy co to jest. It's sticking to the rock like a leech and it's spitting ink at me. Była już śmiechoplujka, to jest tuszoplujka. I'll take a closer look. I co, nie może jej zabrać, nie? It's sticking to the rock like a... Dobra, już to mówiłeś. Interesujące kamienie. They're very pretty. I'll pick a few smaller ones and take them to Alia. Ale pantoflarz z niego wszystko wydawał tej swojej Alii.
Tak ją rozpieszcza, a później ona na niego wrzeszczy, no. Tak nie można postępować z kobietą. Podporządkuje sobie jego i Olaf będzie takim kogutem domowym. Chociaż kogutem to nie, bo koguty są agresywne, chyba że ten z gospodarstwa Olafa, co na płocie spał bez przerwy. Chociaż teraz już jest agresywny. Są gorące te kamienie, ale włożymy je do pucharu, to nie będą już takie gorące. I wysypiemy je na tę tuszoplujkę, czy co to jest. I'll try to pile red hot stones around that creature. That heat might force him to let go. To mi wygląda na jakiś puchar, a nie na stworzenie, no ale niech będzie. Gotcha. I just hope you don't bite. Nowy standard łowienia ryb. Nie trzeba wcale wędki, jak widać, wystarczą łapska wielkie. To jak skórki od bananów wygląda. Ale zielone, czyli niedojrzałych. Świecące łodygi tak świecą, że aż tego białego napisu nie jestem w stanie dobrze zauważyć. I see plenty of dead fish around the stems. They probably sting like the strange grass at the bottom of the trench where I found the box with healing equipment. The plant is certainly a lot more dangerous. The worst mają takie paralizujące macki, nie? To the interior of the cave. I've seen only green starfish so far, and if I don't find a way to swim through, my search for the blue starfish will end before it even began. Mamy na to sposoby. Właściwie jeden sposób, ale uwaga, uwaga, teraz radzę włączyć spostrzegawczość. To jest znów taka mikroczasówka. Tuszoplujkę włączamy. I teraz szybko. Tutaj ciemna szczelina. Trzeba na to kliknąć do czasu, aż ciągle jest czarno. O, bo teraz już jej nie widać. Ale Olaf zauważył ją w porę, więc będzie mógł się tamtędy przedostać. Oof, that was a horrible passage. I practically couldn't swim in the tunnel. It was so narrow and uphill. And as if that weren't enough, it was packed with sea urchins. Morskie jeże. Nie miałem przyjemności z takimi stworzeniami jeszcze. Dobra, teraz płyniemy dalej aż na brzeg i pierwszy raz od długiego czasu wyjdziemy z wody. Blue starfish everywhere. How many can there be here? Ale tylko na parę chwil. Zabieramy błękitną rozgwiazdę. Ja mu wskazałem taką po lewej mojej stronie, a on wziął zupełnie inną. No i teraz weźmie pewnie tą, co mu wskazałem. No jakżeby inaczej. No tu zawsze, niezależnie od tego, na którą się kliknie, to jest to samo. Ta już jest, wygląda ładnie. Niestety, nie można sobie połazić, spotkać się z tubylcami, a byłoby fajnie. Spotkać jakiegoś człowieka na chwilkę, pogadać z nim. No ale znów czekają na nas wodne stworzenia, więc wracamy. Damn, I had no idea the ebb was that fast. Przykra niespodzianka na nas czeka. Może się jakoś uda przecisnąć, doskoczyć. No przecież on ledwo się oderwał od ziemi. It would tear the flesh off my bones. It seems I'll have to wait. No jakiż ty masz wyskok? 30 cm? Słabiutko, słabiutko. No niestety, musimy przezimować, przenocować tutaj. Przezimować to złe słowo, bo tu widać, że jest
raczej ciepło. When I think about it, the starfish with the green spots. No i teraz oglądajcie i patrzcie uważnie, bo Olaf tutaj sobie wyjaśnia sam parę ważnych spraw. It lives underwater, feeds, grows, becomes stronger. And when the time comes and it's strong enough, it'll come out to the shore. Knots on its body will burst and a blue liquid which quickly stiffens will run out. If that's the way it is, and it seems to be, then it's similar to butterflies. A green starfish is something like a caterpillar, and when it becomes a pupa, a blue one is born. I wonder what the creature that hatches out looks like. W ten oto sposób Olaf sam sobie wyjaśnił tajemnicę błękitnej rozgwiazdy. I'm feeling cranky. It's been a while since I slept outside on bare ground like this. I'm becoming too soft, and I'm not even married yet. I fear it'll get worse then. I'll go back to Nomos. He must be wondering why I didn't return yesterday. Wait, what happened? All that's left of my blue starfish is a shell. I sure can pick one. Of all the starfish lying around, I picked the one that was about to hatch. It doesn't matter, there are plenty left. I wonder what hatched out, though. I hope this time I'll pick one which won't hatch while I still need it. No i powiedzcie mi, nie może on wziąć dwóch albo trzech? Wtedy by miał gwarancję, a przecież to nie są takie wielkie te rozgwiazdy. No nic, jego wybór, jak mu się tak wykluje w połowie drogi, czy po powrocie, to będzie musiał znów tutaj płynąć i fatygować wieloryba, no ale jak chce. What do we have here? So this is the underwater butterfly. It does resemble a butterfly in a way, except for the shell. I'll take it. Bardziej żółwia przypomina. Wracamy. Niedługo pobyliśmy na suchym lądzie. No, na szczęście teraz już można tu pływać. Wracamy do naszego Nomasa z rozgwiazdą. I ciekawe, czy ta legenda miała chociaż ziarnko prawdy i czy ta błękitna rozgwiazda nam pokaże drogę do maleństwa. I was starting to think you're not coming. Where have you been so long? The ebb tide kept me. Had to wait until the morning. My back hurts from sleeping on hard ground, but it was worth it. You're saying that... Yep, I have the blue starfish. Ha, so it wasn't a fairy tale after all. I've learned much more, I'll tell you along the way. Can't wait. Hop on.